UP. UP. Yes. So I drink 2 liters to make the video. Anyway, so this was my first, when I did this, I was very afraid and worried, and because you know, I was still quite new in Germany, and it's always, you are confronted, yeah, between as a Javanese woman, young woman, and then to be in Germany with a complex of imaginations, of freedom, of being yourself, being your individual self, and so on. And that's why I don't show the whole body, because I'm actually very ashamed. So, so this was like only half of it, half of my legs, and that people don't see me. But yeah, so this was, of course, a protest of myself, of being in the fake society of women who always like to fake themselves, from makeup to clothing to behavior and so on, and they kind of enjoy it so much. This is Anju. So we had the classes. When I was in her class, I never thought about performance art, in the performance art like we know today. So we were very busy with the physical exercise, with creating production of dance or a dance theater, but it's not the Buto dance, or the choreography is not a conventional dance performance. Yeah, it's very, very free also. But basically, the main point was the exercise of developing the conceptual, the research, to start it from the very, very simple beginning, to make a research, to read, and to walk on the street, to go to libraries, and to collect images, and then you go back to your body, and then you create it a kind of movement or action or something like that. And she was actually a very hard teacher. So we started the class at 8. We have to come 7:30, and then we have to clean the floor first, the dance floor, and prepare a coffee for her. So tomorrow we have to do like this? No, I'm against this system. A little bit, you know. So a little bit, I would say, a fascistic school, but that was good because for me, I had it's not so much problem because I come from Asia, but for German students, for the European students, it was a big problem to follow this kind of school. And but at the end, actually, we learned a lot. It's about efficiency. We learned how to to make a costume, to set the light, to all the technique things from the very basic, and to make your own show, yeah, like with low budget and so on. So actually, that was a very good time until her contract at the school finished in 1997. This was a transition, and then that time I became pregnant, and that time Marina Abramovic came to the school. Marina Abramovic coming to the school. She's gonna replace the Anju Furukawa, and she's going to teach performance art and round concept. She's very famous and so on. But the funny thing, during my the class with Anju Furukawa, I never heard about Marina Abramovic. So we learned about Dadaism, Dada, Kurzweil, and Duchamp and everything, but never about Marina Abramovic. And she came, and then she had to select 20 of over 80 students who apply to her class, because maximum she can take only 20 students.
And so she asked everybody, and then she asked me, why do you want to be in my class? I said, because I want to finish my study. My former professor is gone and you're here, so you have to take me, because I want to finish my study. And she was looking at me and but do you know me? I said, not really. And so on. But then she was laughing, and then, so why do you still want to be in my class? I said, yes, I want to study performance art. And then and I said, I think I can trust you to be my teacher. And she was laughing, and I said, okay, welcome to my class. So since then, I'm in her class. And she took actually not 20, but actually 18 students for her first class in Braunschweig. She's another very tough teacher. Yeah, she brought us to her workshops out in France, in Spain, in Germany, and she took us for 2 weeks to do the fasting, not talking, not eating for 2 weeks. And did a really a very hard exercise, really hard exercise, and some are really becoming very ill because it's a very it's not only physical, but it's mentally very hard. But we were very young, and the class mostly are very young people, and we still had fun and very curious what's going on. And but she then introduced the students to. She said, "I don't believe in education." As a professor, she said she doesn't believe in academical education. So the most important thing is to give a chance to young people, young artists, to get a chance to show their works for the public. If you're a performance artist, it's very important to get a chance to show your work for the public directly, because that's the way how you live later. So the later you learn, the later you will be an artist. So as soon as you are still in an academical situation, it's better to start now, like to encounter the public directly. And so since then, she really organized shows or exhibitions or performance events in museums, even in the Venice Biennale, in big galleries and something like that. So, but that was a tough time for me. I was having a little baby. She was not very welcome with the female artists with babies. But then I said, no, I bring my baby to the class, because I cannot pay babysitter, and if my daughter will cry, I will take care of her, so don't worry. And then I asked the class said okay, and then she was like, okay. But then in our first 24-hour show in Hanover, she was taking care of my baby while I was performing under the stair of the museum, and she slept there with my daughter and taking care for her several hours. So that was very sweet. That's why I never talk about. So Marina is, of course, she is a figure for nowadays in the performance art scene, in the mainstream, in the museums, and also in the market, of course. But I think she is one of the, how do you say, the older generation of performance art who still keeps going on doing it in anyhow. And I think, of course, we are doing also in the marginal environments, but in the history of contemporary arts, performance arts is mostly stopped in the 80s, and then in the late 90s it arrives like Tracy Emin and then Jon Bach and now Teno Segal, but there are not so many younger generation of performance art who are recognized. So art history, writing about performance art is a big question
for me now, and I'm very skeptical about it, because most of the researchers they don't go low, they don't go around, and they are just mostly they are jumping from one national museum to another national galleries like that, or art fairs. Anyway, so this was also another experience of organizing yourself as an artist to become a professional artist, and as well as to find your own way. Marina never told me to follow her way. I think it's since I'm teaching sometimes in the arts academy, I also realized that it is very hard not to to become a teacher, but not but to let your students to be free to find their own forms, because many art teachers or in the art school they are very forcing their style, their method, and not helping the students to develop. But Marina is different, and Anju also different. She never showed her work in the class. So she supports us very much to find our own way to develop our own style, our own method as early as possible, and that is a very big help for us to find our own responsibility about our work. I think some people need to translate. Yeah, please. คิดว่าแปลบ้างดีไหมคะเพราะมีบางคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจมากนะขออนุญาตแล้วกันก็เมลาตีพูดถึงว่าเขาย้ายไปอยู่เยอรมันตอนปี 1993 นะคะแล้วก็เขาก็มาจากครอบครัวที่เป็นการละครทั้งพ่อทั้งแม่เป็นนักเต้นนักรำนะคะเป็นเขาเรียกอะไร traditional dance ที่โซโลมีชื่อมากนะคะแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยเขาไม่เคยคิดถึงว่าจะตัวเองจะต้องมาทำงานศิลปะเลยไม่เคยคาดหวังว่าตัวเองจะมาข้องเกี่ยวกับสายงานนี้แล้วก็เริ่มแรกที่ไปเรียนที่บันดุงที่อินโดนีเซียก็เรียนทางด้านการเมืองการปกครองนะคะรัฐศาสตร์แล้วก็ในช่วงเวลานั้นเนี่ยปรากฏว่าเขาก็ไปเจอคนหนึ่งที่บันดุงซึ่งมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการละครซึ่งเป็นการละครเพื่อต่อต้านเป็นละครประท้วงการเมืองตอนนั้นซูฮัตโตใช่ไหมซูฮัตโตนะคะก็กำลังเขาเรียกอะไรอ่ะนักศึกษาประท้วงอะค่ะช่วงนั้นนะคะก็เมลาตีก็เข้าไปร่วมกลุ่มเป็นกระบวนการใต้ดินการละครแล้วก็ใช้การเมืองร่วมกับการละครเพื่อประท้วงซึ่งมันก็จะนำไปสู่ที่เขาจะมองคือเขาไม่ได้มองคือกลุ่มละครที่บันดุงตอนนั้นก็ไม่ได้มองละครที่จะไปอยู่ในเขาเรียกอะไรโรงละครอยู่บนเวทีละครแต่จะมองละครที่จะให้เข้าไปอยู่ในสนามบาสเกตบอลบ้างที่ไหนบ้างที่ในที่มันเป็นสาธารณะต่างๆเพื่อที่จะส่งไอ้สื่อสารการประท้วงต่างๆเนี่ยได้ด้วยไอ้วิธีการละครของเขาอะค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็สนใจอยู่แต่ไอ้สองอย่างนี้แหละก็คือละครกับการเมืองนะคะแล้วจนกระทั่งในวันหนึ่งที่บันดุงเนี่ยเขาก็ไปเห็นงานของโจเซฟบอยส์หลายคนคงเข้าใจว่าทุกคนรู้จักนะคะโจเซฟบอยส์ก็ไปเห็นงานบอยส์ปุ๊บก็ตกตะลึงพึงเพลิดนะคะก็รู้สึกมหัศจรรย์ทันทีว่ามีงานแบบนี้อยู่ในบรรณพิภพด้วยอะไรทำนองนี้ก็เลยสนใจงานนี้ขึ้นมางานไอ้ลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะคะจนกระทั่งเธอไปเรียนต่อที่เยอรมันนะคะก็ไปถึงเยอรมันก็ไปเจอ What's her name your first professorอันซุฟูรุกาวะนะคะ Japanese ค่ะก็นั่นน่ะนะคะฟูรุกาวะชาวญี่ปุ่นซึ่งก็เป็นคนเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นปรมาจารย์ทางด้านบูโตนะคะทางนู้นก็ไปเจอที่ Botanic Garden ใช่ไหมก็ที่เขาเล่าไอ้ความตลกก็คือว่าที่ใส่ไอ้แว่นตาอันใหญ่เบ้อเร่อเทออะไรเนี่ยนะคะก็คุยกันไปคุยกันมาว่าเหมือนกับ
เห็นเมลาตีไปอยู่ที่เยอรมันก็เหมือนกับเป็นผู้หญิงเอเชียตัวเล็กๆตอนนั้นคงยังตัวสลิมมากนะ ก็ว่าเป็นผู้หญิงเอเชียตัวเล็กๆว่าแบบมาทำอะไรที่นี่แล้วก็มาจากไหนอะไรทำนองนี้นะคะแล้วก็เมลาตีก็บอกว่าโอ้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันมาทำอะไรที่นี่แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องการอะไรเลยด้วยซ้ำก็แต่ว่ามาแล้วมาอยู่ที่เยอรมันแล้วนะคะก็ทีนี้ฟุโรกาวะนี่เขาก็เลยชวนเมลาตีให้เข้าไปเรียนกับเขาบอกว่าถ้าไม่รู้จะทำอะไรก็มาเข้าคลาสชั้นอะไรเงี้ยให้มารู้จักร่างกายตัวเองให้มารู้จักการเคลื่อนไหวของร่างกายตัวเองว่าเป็นยังไงนะคะแล้วทีนี้เมลาตีก็เข้าไปแล้วที่เมื่อกี้ที่เขาก็บอกว่าพอไปถึงสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือถูพื้นอะไรเนี่ยนะคะชงกาแฟให้อาจารย์ซึ่งเมื่อกี้ก็เลยถามว่าพรุ่งนี้เราต้องทำอย่างนี้ให้เขาหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าไม่ต้องเพราะว่าเขาต่อต้านวิธีการแบบนี้นะคะแล้วก็แต่ทีนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าที่นู่นที่เยอรมันเนี่ยไอ้วิธีการแบบนี้เนี่ยสำหรับเขาผู้ซึ่งเป็นคนเอเชียเนี่ยมันดูไม่ค่อยผิดแผกสักเท่าไหร่เนาะเพราะเราก็ทำแบบนี้ตามขนบเอเชียดั้งเดิมแต่ว่าพอไปที่นู่นเนี่ยคนเยอรมันที่ไปเข้าคลาสเนี่ยก็รู้สึกแบบเป็นปัญหาที่ใหญ่มากที่จะต้องมาถูพื้นให้อาจารย์ชงกาแฟให้อะไรทำนองนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องประหลาดมากแล้วก็ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ทำงานหนักหมายถึงว่าต้องเรียนหนักในเรื่องไอ้ที่ไปเข้าคลาสเนี่ยนะคะแล้วก็เริ่มจากการมองสิ่งที่ง่ายที่สุดนะคะเพื่อที่จะไปถึงเรื่องต่างๆให้เรียนรู้ร่างกายตัวเองแล้วก็ทุกวันเขาจะต้องไปห้องสมุดเพื่อที่จะไปเก็บจินตนาการจากห้องสมุดของตัวเองนะคะแล้วก็กลับมามองที่ร่างกายตัวเองอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะสร้างสรรค์งานออกมานะคะแล้วก็ในคลาสที่เขาเรียนก็จะมีการสอนว่าจะทำแต่งตัวอะไรนะจะทำเครื่องแต่งตัวยังไงจะสร้างการแต่งตัวยังไงจะทำแสงยังไงจะทำโชว์ของตัวเองอย่างเล็กๆยังไงโดยที่ใช้งบประมาณน้อยๆอะไรแบบนี้นะคะทีนี้พอมาถึงปี1997เนี่ยเขาก็ท้องแล้วก็จบคลาสของญี่ปุ่น จำชื่อยากมากเลยก็จบคลาสนั้นนะคะแล้วก็มาเจอมารีนาอับราโมวิชนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องตลกของเมลาตีอีกเช่นเคยผู้ซึ่งที่เขาก็จะบอกว่าทุกครั้งที่เขาทำงานศิลปะมันคืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทุกครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันเขามาเจออับราโมวิชเนี่ยก็ด้วยอุบัติเหตุเพราะอับราโมวิชกำลังจะมาเลือกนักศึกษา20คนเพื่อไปเข้าคลาสของอับราโมวิชปรากฏว่าก็มาถึงเหมือนกับต้องสอบปากเปล่าอะค่ะก็มาถามเมลาตีว่าทำไมถึงอยากมาเข้าคลาสของอับราโมวิชเมลาตีก็ตอบไปว่าเพราะฉันอยากเรียนจบคือก็สร้างความงงงวยกับอับราโมวิชมากว่าเอ๊ะฉันใหญ่ขนาดนี้เธอไม่รู้จักฉันได้ยังไงอะไรทำนองนี้นะคะก็เลยมีการตอบถามกันไปนิดหน่อยว่ารู้จักฉันไหมฉันเป็นใครอะไรทำนองนี้ค่ะเมลาตีก็บอกไม่รู้จักหรอกแต่ว่าฉันก็แค่อยากเรียนจบนั่นแหละอะไรทำนองนี้นะคะก็สุดท้ายก็หัวเราะเฮฮากันไปในช่วงบทสอบสัมภาษณ์แล้วก็อับราโมวิชก็เลือกเมลาตีเข้าไปเป็นหนึ่งในนักเรียนที่อยู่ในคลาสซึ่งครั้งนั้นที่ตอนแรกเลือก20ก็ไม่ใช่20ก็ได้แค่18คนนะคะที่เข้าไปนะคะก็เมลาตีก็ชื่นชมครูคนนี้อีกคนหนึ่งของเขามากอับราโมวิชว่าเป็นผู้หญิงที่แบบแข็งแกร่งมากแล้วก็เป็นคนที่คือไม่ได้โชว์งานของตัวเองให้นักเรียนดูนะคะแต่ว่าจะพานักเรียนไปในที่ต่างๆเพื่อไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสสเปนหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะคะแล้วก็ต้องเอ็กซ์ไซส์อย่างหนักนะคะแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือไม่พูดไม่กินนะคะก็อยู่ในช่วงคลาสอะไรของเขาเนี่ยนะคะแล้วก็เมลาตีบอกว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยบางคนถึงขนาดก็ป่วยไปเลยเพราะว่ามันทนไม่ได้ร่างกายทนไม่ไหวอะไรทำนองนี้นะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เมลาตีก็เห็นเป็นเรื่องขำสำหรับอับราโมวิชมากก็คืออับราโมวิชพูดว่าเขาไม่เชื่อในเรื่องของการศึกษาแต่ว่าอับราโมวิชมาสอนเพื่อให้ทุกคนได้รับปริญญาอะไรทำนองนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยในคลาสที่เขาสอนเนี่ยเขาก็จะให้ศิลปินรุ่นใหม่ๆคืออับราโมวิชเนี่ยจะเป็นคนที่เปิดโอกาสให้กับศิลปินรุ่นใหม่ๆมากๆนะคะเพราะว่าเขาถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะก่อให้เกิดศิลปินรุ่นใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาแล้วก็พยายามที่จะให้ศิลปินรุ่นใหม่ๆเนี่ยได้ไปแสดงในที่สาธารณะต่างๆนะคะเขาได้พูดประโยคนึงก็คือว่าหลังจากที่คุณได้เรียนรู้อ่ะคุณก็จะรู้ว่าคุณคืออะไรนะคะอันนี้ก็เป็นประโยคที่เมลาตีก็จะแบบจำไว้เหมือนกันนะคะแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาจะไปโชว์ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องตลกที่เขาเล่านะคะว่า
Where is you bring your daughter and Abramovich take care of your daughter? Where? In Hanover. แฮนโนเวอร์นะคะที่แฮนโนเวอร์ก็เมลาตีต้องไปแสดงงานปรากฏว่าก็คือตอนนั้นที่ว่าท้องอ่ะก็คือจนกระทั่งคลอดลูกก็ยังเรียนกับอับราโมวิชอยู่และทีนี้พอก็ต้องหนีบลูกไปด้วยทีนี้อับราโมวิชก็บอกว่าฉันไม่ต้อนรับผู้หญิงที่มีลูกมาอยู่ในห้องอะไรทำนองนี้นะคะทีนี้เมลาตีก็ไม่ยอมก็บอกว่าฉันดูแลลูกฉันได้ไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามทุกคนในคลาสว่ายอมรับลูกฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็โอเคยอมรับก็เขาก็หนีบลูกเข้าไปได้จนกระทั่งมีครั้งหนึ่งซึ่งเมลาตีก็ประทับใจก็คือว่าเขาต้องไปแสดง performance เนี่ยที่แฮนโนเวอร์เนี่ยค่ะก็ปรากฏว่าอับราโมวิชนี่ก็คอยดูแลลูกเขาในตลอดช่วง 2-3 ชั่วโมงที่เมลาตีกำลังแสดงงานอยู่เขาบอกมันก็เป็นภาพที่ประทับใจเขามากค่ะโอเค The situation in the class was actually we learned to become a professional. We were taught to be a professional artist, but we also like a big family. So we cook, when she's coming to the class, we cook together, we eat together, we exercise, we talk, and we spend from morning until late night. And this is a very, very useful time for us, that time, and I think, yeah. And also, besides performance art, of course, we had to take another discipline, disciplines like photography, sculptures, video, and so on. So during Abramovich class, we were very much precisely taught to learn how to document performance art, how to document it with photography, with video, how to technically really do it yourself. So you help your friends, you help each other, and that kind of learning environment is very, very important, because when now after I finish my study, and then that was very difficult, because then everybody is working and move out from the town, and then you have to work alone. And if you could not document your own performance or arrange a photography, and then you get lost, because then you become dependent. So that time we really thankful for the teaching method that we really learn. Also technically how to use camera, how to document it, how to make a compilations of your works, and so on. Even how to write a curriculum vitae, how to make a portfolio, how to write about your own work. So we also exchange with the art history department, the art historian students, they should write about what we are doing, and then we talk about it. So this is a very good method, I think. So this is, I would like to show quickly one of so many works, but I will choose some of the important ones. And this is one of the early works I did. Now the clothing, all the clothes are, how do you say, destroyed by the Indonesian custom in Jakarta. So now they are gone. All the 300 my private clothes property of my performance. So I performed in Singapore last January with them, re-perform it, and they sent it to Indonesia, and the custom kept it and did not want to release. So this is still problem. Today they talk about it in the newspaper in Jakarta Post. About this cloth. It's quite painful situation, but this was a very beginning, one of the early performance I did that talks about identity. You know, I moved to Germany, and I really did every weekend go to, I went to the flea market and bought cheap clothing, and I wore them 1 or 2 times, and then I did not wear it again. So I collect them. It's like a sickness. Yeah, it was like a psychological sickness in collecting the cloth. But actually, it was a very tough time for me to be like a newcomer or a stranger in Europe. And so these are like about 300 clothes, and
I piled all together and mess it up. And I'm talking about also my domestic life as a woman. And then I put it on and on until I could not move. But this is one of the, I would say, performance photography that I reenact for the camera, because the documentation like this is not, this has a history of a documentation. The quality of documentation sometimes is not representative enough for your live performance. But when you see, I reenact this on the photo, and then with the value of a photography, and then the language is different. Yeah, the language to see a photo is different. ค่ะก็ต่อจากเมื่อกี้นะคะที่เขาพูดถึงว่าที่เขาอยู่กับอับราโมวิชก็เหมือนกับครอบครัวใหญ่นะคะกินทำกับข้าวกินด้วยกันนอนด้วยกันอะไรทำนองนี้นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ในคลาสของอับราโมวิชสอนก็คือเรื่องของการทำภาพหรือว่าการทำวิดีโอของตัวเองนะคะการบันทึกทำยังไงที่เราจะบันทึกภาพให้ออกมาให้ได้ดีนะคะทำยังไงที่ช่วยตัวเองได้แล้วก็ช่วยเพื่อนรอบๆข้างเราได้เขาถือว่านี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะในการบันทึกทีนี้พอเมลาตีบอกพอจบทุกคนก็แยกย้ายกันหมดก็เหลือตัวเราคนเดียวเราจะทำยังไงนะคะที่เราจะต้องทำให้มันออกมาแบบนี้ได้ก็อับราโมวิชจะสอนเรื่องการบันทึกนะคะสอนเรื่องการถ่ายภาพสอนการทำหลักสูตรสอนเรื่องการสร้างโปรไฟล์ของตัวเองนะคะว่ายังไงมันจะออกมาดีทีนี้งานที่เห็นอยู่อันนี้ก็คือเรื่องเสื้อใช่ไหมคะก็เขาก็ไปซื้อเสื้อในตลาดเสื้อของเยอรมันนะคะก็ทุกวันเขาบอกซื้อไปซื้อมาก็ดูเหมือนเรากับว่าบำบัดตัวเองเหมือนคนป่วยทำนองนี้แล้วก็งานชุดนี้เขาก็ทำขึ้นมาเหมือนกับว่าเขาก็นึกถึงว่าเขาเหมือนเป็นคนแปลกหน้าที่ไปอยู่ในพื้นที่ต่างถิ่นอะไรทำนองนี้ค่ะแล้วก็เพิ่งทำอีกรอบหนึ่งที่สิงคโปร์ลาสเซียก็เพิ่งทำมันขึ้นมาอีกรอบหนึ่งใน the same costume ก็ชุดเดิมแต่ว่ามีปัญหาหลังจากการที่แสดงเสร็จแล้วส่งกลับมาที่อินโดนีเซียก็ถูกเขาเรียกอะไรศุลกากรวะ custom ศุลกากรนะกักไว้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่คือยังเอาเสื้อออกมาไม่ได้300ตัวเขาก็ถือว่าก็เจ็บปวดอยู่พอควรนะคะกับเรื่องนี้ก็เขาก็พูดถึงเมื่อกี้นี้ค่ะที่เขาให้เห็นว่าภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็คุณภาพของภาพนะคะที่เราจะบันทึกก็เป็นเรื่องสำคัญด้วยเช่นเดียวกัน So with this work also I was the first time invited to International Performance Art Festival which is out of Abramovich class, and I was invited for the first time as an individual artist. And this was in Odense in Denmark, IPFO, International Performance Arts Festival, Odense in Denmark. Since then, there were some artists who were also curators, and then they start inviting me to perform in one performance art festival after the other in Europe, and included Boris Nisloni, who later on became a very also like my informal teacher. Boris Nisloni is a German performance artist, senior performance artist, I would say, who founded the group, one of the founder of the Black Market International. I think he was here several times at the Asiatopia, and he came and he invited me to perform in one of his events in Köln in year 2000. At that time, I was performing this again for the so many times. But I was very curious about the way he thinks about performance art, and then we talk a lot, and then he explained what Ansu Furukawa did not explain, or Marina Abramovic did not tell about the other side of the history of performance art. And
other environment of performance art, which is festivals, and there are independent performance artists and different style and so on. And since then, my eyes become more open. ค่ะก็เขาก็อธิบายถึงไอ้งานชุดนี้ว่าเขาไปเล่นที่ไหนบ้างนะคะตามที่ต่างๆครั้งแรกก็คือที่เดนมาร์กนะคะออเดนส์นะคะก็มีคิวเรเตอร์ที่เป็นศิลปินด้วยก็เชิญไปเล่นนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเขาได้รับเชิญจากบอริสเนสโซโลนีบอริสเป็นอาจารย์เขาถือว่าเป็นอาจารย์คนหนึ่งของเขาเหมือนกันนะคะในเชิงที่แบบไม่ใช่ไปเข้าคลาสแต่ว่าก็นับถือเป็นคนหนึ่งเหมือนกันแล้วก็บอริสเชิญไปแสดงอันนี้ที่ในปี 2000 ในชุดนี้นะคะชุดเสื้อเนี่ยที่เคิร์ตนะคะแล้วก็เมื่อเขาได้ไปรู้จักบอริสเนี่ยก็เลยทำให้เขาได้เห็นอีกด้านหนึ่งของเพอร์ฟอร์แมนซ์ที่มันไม่ได้อยู่ในห้องเรียนนะคะก็ได้ไปเห็นศิลปินจริงๆได้ไปคุยแลกเปลี่ยนกับบอริสจริงๆว่าทางที่จะทำเพอร์ฟอร์มมันเป็นยังไงแล้วก็อีกด้านหนึ่งคือเป็นอีกด้านหนึ่งของเพอร์ฟอร์แมนซ์ที่เมลาตีได้ไปเห็นจากบอริสนะคะบอริสก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นศิลปินก็ระดับชื่อดังนะคะก็เป็นหนึ่งในผู้ตั้งกลุ่ม Black Market นะคะก็ทุกวันนี้ก็ยังเดินทางอายุร่วม1,000 ปีกันแล้วมั้ง ก็แก่มากนะคะทุกคนก็แก่ๆกันหมดแต่ว่าก็เวลาเล่นก็ยังทรงพลังกันอยู่ที่นี่นะคะเคยเชิญมาได้ครบทีมตอนปี 2008 นะคะตอนเอเชโทเปียแล้วครั้งนั้นก็สะใจดีค่ะเชิญต่อค่ะHis concept is actually totally what that is not related to my practice or how I'm trained to work or how I choose to work because but I'm very much interested into the principle of the art of encountering. So, like in the Black Markets International, they perform as a group. They don't arrange the concept. They just decide the space and sometimes the materials, and then they relate on that time and space, and let's see what happened. And for me, with my personal method, I'm always very afraid with this kind of method because I'm a very bad improviser. I cannot improvise very well. Improvisation for me belongs to the part of the process in making it. I don't make so much work in a year, maybe maximum 2 performance work and maybe 1 photo work or 1 video work, and sometimes 1 performance in 1 year. So I take really times to work and really, how do you say, accumulate everything to take time for my research and wait. And I wait a lot. I wait myself a lot. And so in 2000, 2 years after making this work, I start making this, encourage myself to mix the concept of the Ansu Furukawa influence and the Marina Abramovich influence, and to encounter the stage in apostrophe, the stage situation, but deconstruct the how do you say, the expectations of a stage performance. So I did this butter dance piece. เอาตรงนี้เลยแล้วกันนะคะก็คือเขาพูดถึงว่าไอ้ชุดนี้ค่ะ Butter Dance ของเขาเนี่ยเขาได้รวมทุกอย่างในสิ่งที่เขาเรียนมาจากญี่ปุ่นนะคะจากอับราโมวิชนะคะแล้วก็จากงานที่เป็นการละครบนเวทีเนี่ยเอาทุกอย่างมารวมอยู่ด้วยกันแต่ว่าเขาได้หักมันออกไปคือสร้างมันขึ้นมาใหม่นะคะด้วยการที่จะทำยังไงที่มันจะแตกต่างออกไปจากสิ่งที่มันควรจะเป็นนะคะ At this time also I read meanwhile more and more books, and I probably find out a little bit about, or a little bit more confidence
And I start to go back to Indonesia. I mean, like to reconnect with my cultural roots. Because if you grow up in Indonesia and you have the chance to be abroad, and it's always a burden that you have to represent Indonesian culture. Indonesian culture means in a form of Indonesian tradition. Indonesian tradition means not clear because we have so many traditions. So actually, there is also again a question of which Indonesian you are. ก็ในช่วงนั้นช่วงที่เขากำลังสร้างงานเนี้ยนะคะเขาก็บอกว่าเขาก็อ่านหนังสือมากค้นคว้าเยอะนะคะแล้วก็เริ่มที่จะกลับบ้านคือตอนนั้นก็ยังอยู่เยอรมันแล้วก็เริ่มกลับไปหารากเหง้าของตัวเองเริ่มกลับไปที่บ้านตัวเองอะค่ะแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าก็เริ่มมองเห็นในตัวtraditional dance นะคะว่ายังไงแล้วก็ปัญหาคือเขาก็ถามตัวเองว่าแล้วมันจะเป็นอินโดนีเซียนแดนซ์ได้ยังไงในเมื่อไอ้ traditional นั้นมันก็มีหลายอย่างในอินโดนีเซียค่ะ This work is actually a little bit involving a kind of a banality of choosing the materials and to how to present myself as not the real me. So it's me wanna be or something like that. So I never go out like that with the high red shoes that time. Maybe yes now, but that time no. And I never go with a super tight dress and being kinky like that. And I also choose the butter. Which for me is not only the symbol of Europe or whatever, because Indonesian you don't consume butter, but butter has a very personal stories. And since I moved to Germany, I gained a lot of weight because of the nutrition change. Yeah. I was with 47 kilos moving to Germany, and then after 3 months I become 60 kilos, and so I did not blame butter, but of course the change of nutrition is a big change for my physical. คือเขาบอกว่าคือดูนี่เข้าใจผิดมาตลอดคือเขาบอกว่าที่เขาเลือกไอ้เนยเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตะวันตกเลยแต่ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของตัวเองแท้ๆเลยว่าไปอยู่ที่นู่นเนี่ยเขามีปัญหากับการกินมากนะคะเรื่องแบบเขาเรียกอะไรนะสุขภาพอะค่ะเพราะว่าอยู่ไปอยู่ที่นู่นน้ำหนักขึ้นมา47กิโลก็ใช่ไหม how your weight is going up 47 From 47 to 60. อ๋อ47กิโลถึง60กิโลค่ะจาก47ขึ้นมาเป็น60เพราะว่าไอ้เนยนี่แหละค่ะก็เลยเอาอันนี้ขึ้นมาทำงาน But I'm not ashamed to be fat. So I dance on a butter and it's me like that. And my work is mostly very close to my personal life and personal attitude. I'm not representing other people. I'm not representing women. I'm not representing other women. I'm not representing any culture. And it's very close to me. And but I believe that we are, as an individual person, you are part of the society anyway. So in the performance art, I think if you are very close with your personal story, it's not because of you are very individualist. But for me, it is because what I can responsible for. So I need to be responsible to my work. And I cannot talk so much about, for example, about feminism, and because feminism is very, very broad. You have a different kind of feminism. You live in Germany. Like I live in Germany, with a country of a feminist country. It's very famous with that. But I live as a mother and as a woman, as a foreign woman living there, and I'm still asking where is the feminism in Germany. Yeah, I think in Indonesia, German feminists would think in Indonesia, oh, the women are under pressure. But in Indonesia, we are more free. The women are more free. There are more women working than the men, and there are more chance for women. We have, like more freedom in our heads. So
in terms of feminism, I'm a little bit skeptical. So what kind of feminism? I think feminism should come from the very small personal life of a woman and then the collective life of the women in that area and not by theory. ก็เขาก็พูดถึงว่าสิ่งที่เขาเวลาเขาทำงานเขาก็จะเริ่มมาจากเป็นจากตัวของตัวเองนะคะจากข้างในตัวเองเขาไม่ได้พูดเรื่องอะไรที่มันยิ่งใหญ่เกินตัวแล้วก็เขาก็พูดถึงเรื่องของเฟมินิสต์นะคะเขาก็ไปอยู่ที่เยอรมันก็เป็นประเทศที่เป็นเมืองของเฟมินิสต์แล้วก็เขาก็ไปถามผู้หญิงที่นั่นว่าแล้วเฟมินิสต์มันอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทางนู้นก็จะมองว่าเขาเหมือนกับว่าเขามาจากทางอินโดนีเซียผู้หญิงก็จะถูกแบบกดดันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปรากฏว่าเขาก็ถามกลับไปว่าคือเขาก็คิดว่าอินโดนีเซียมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วก็มองถึงว่าจริงๆแล้วผู้หญิงก็มีโอกาสได้เท่าเทียมกับผู้ชายทำอะไรได้มากกว่าผู้ชายตั้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกวันนี้อินโดนีเซียก็ผู้หญิงก็มีโอกาสมากขึ้น My works are not feminist work. I'm not doing a feminist art work, but in my private life, my domestic life, I am forced to become feminist. Like I'm fighting for a place for my daughter at school, you know, something like that, and that's the reality. But I'm not intending to make feminist artwork. คือเมื่อกี้ลืมไปอีกอันหนึ่งคือเขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าทำงานศิลปะแบบเฟมินิสต์เนี่ยก็ควรจะออกมาจากตัวเองไม่ใช่ว่าไปเอาทฤษฎีมาแล้วก็มาทำเป็นงานศิลปะแบบเฟมินิสต์นะคะแล้วก็เขาก็พูดถึงว่าเขาจะงานของเขาไม่ใช่งานแบบเฟมินิสต์แล้วเขาก็ทำงานทุกอย่างคล้ายกับที่ว่ามันจะเป็นเฟมินิสต์นะคะเขาก็เรียกร้องอะไรต่างๆให้กับลูกอะไรที่นู่นนี่นั่นเรื่องโรงเรียนอะไรต่างๆแบบนี้ค่ะSo talking about a woman, of course I'm a woman. I cannot pretend to be not a woman. And maybe in terms of woman, I'm more into the femininity. It's not about feminism. Femininity. About being a woman. It's not about the ism. ความเป็นผู้หญิงพูดถึงความเป็นผู้หญิงมากกว่าการเป็นผู้หญิงใช่ไหมค่ะ Okay, very short translation. This is a shortcut. This was my early butter dance in 2000 in Hebel Theater in Berlin. Using the shamanistic drums from Sulawesi. So these drums is normally played to make people or the whole village become trance, and they play like 7 days long non-stop. Anyway, then I become more and more interested to look after my root in a certain form of a research of the physicality of the performance art. Until now, I'm still very skeptic that performance art history is starting from the West, from the Europe or from America, because you know the art historian they write it about the development in the West, and less even in the 60s, of course in the 60s even more less and less. Although in the 60s the movement of the influence of the Asiatic philosophy
became a very influencing philosophy to the art movement also in Europe and United States. No, in the 60s. 60 Yeah. พี่จุ๋มช่วยไหม คือความสนใจในเรื่องระยะหลังของเขานี่ก็มาเกี่ยวข้องกับการทำงานของคนเอเชียของพรรคพวกเขาใช่ไหมที่ต้องการจะรู้ว่ารากของทางเอเชียเป็นอะไรเพราะว่าจริงๆแล้ว performance art ในทางตะวันตกเราจะเรียนรู้จากทางตะวันตกแต่จริงๆแล้วตั้งแต่ยุค 60 เป็นต้นมาเนี่ยperformance art ในตะวันตกได้รับอิทธิพลจากเอเชียมากนะโดยเฉพาะทางด้านแนวคิดปรัชญา Especially those principles or methods that I think are very related with the energy or shamanistic energy, the principle of our Zen or zero or the emptiness and so on. And since I was very close with this kind of ritual performances, traditional ritual performances that is nothing to do with the contemporary performance art, I was more and more interested to see, so what is actually performance art here? Like you use your body, you have your focus, you do it, you go over the border, if you say over the border, and I was interested to see, like for example, the shamanistic practices, like where people eat the bulbs, the lambs. And then they used the whip, and then they did some different kind of exercise, physical exercise, to become a shaman. ในเอเชียเรามันมีงานทั้งด้านพิธีกรรมนะงานเกี่ยวชามานิสติกผมไม่รู้บ้านเราจะแปลว่าอะไรพวกพ่อมดหมอผีอะไรเงี้ยเหรอแบบพวกกินเหล็กกินอะไรเงี้ยนะทีนี้ในเวลาเดียวกันในยุโรปมันก็ให้ความสนใจกับเรื่องปรัชญาตะวันออกแบบพวกเซนพวกเข้าสู่อะไรสุญญตาใช่ไหมหรือแนวคิดต่างๆของทางเอเชียใช่ไหมแต่เขาก็เอาไปตีความตามแบบของเขาใช่ไหมทีนี้ตัวเขาก็พบว่าเขาเริ่มให้ความสนใจกับงานทางด้านพิธีกรรมพวกชามานิสในเอเชียมากขึ้นทุกทีแล้วเขารู้สึกเขาเกี่ยวข้องกับมันมากกว่าผูกพันกับมันมากกว่า Especially also like the practice of Marina Abramovic, yeah, the exercises, and she really learned also or adapt a lot from the East method, like the Zen Buddhism, the Tibet Buddhism, and then the Ayurvedic treatment and so on, a lot of it. And also another generation is like in the music, some of the Fluxus artists also like included John Cage also with the Zen Buddhism, and then Steve Reich, who was in Indonesia and really learned how to play Balinese gamelan, and then took it into the electronics system, and then in the Western instruments, and deconstruct the old conventional Western way of playing piano, for example. ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นอับราโมวิชหรือจอห์นเคชพวกศิลปินทางยุโรปทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่ใช้แนวคิดของเอเชียทางนั้นในการทำงานใช่ไหมyou mentioned about Steve Reich Steve Reich ก็มาเอาแกมมาลองของบาหลีเข้าไปใส่ในอิเล็กทรอนิกส์มิวสิกใช่ไหมแล้วก็เริ่มdeconstruct นี่ถ้าเป็นไทยมันจะเรียกว่าอะไรคือ
คือสร้างใหม่นะเอาไปสร้างใหม่มันก็ไม่เชิงรื้อแต่มันสร้างใหม่สร้างโครงสร้างอันใหม่ขึ้นมาในทางดนตรีของตะวันตกใช่ไหมในเวลาเดียวกันก็มันถือว่าเป็นการสร้างระบบของการมาลองอันใหม่ด้วยเหมือนกัน So in the early 2001, I started to make the research on this kind of ritual performance and try to understand the form of the performance, like the form, the setting, the meaning of the whole elements or objects they use. And this is, for example, is a kuda lumping, where a performer, the dancer used the bamboo horse and hold a whip. And this is a very old actually tradition that came in the 16th or 17th century. Where the power of the king in the East Java was getting less and less, and since for example, the Islamic influence came into the Hindu and Buddha kingdoms, and because one of the king married a Chinese woman who was a Chinese Muslim woman or princess or something like that. And so this was a symbol that was taken, that the horse was a symbol of a power that is now that time gone. So the shamans, who were also the artists actually that time, did a kind of a protest to the situation. การอันนี้มันอาจจะมองย้อนไปได้ถึงในศตวรรษที่14ถึงศตวรรษที่16แถวๆนั้นที่ในชวาซึ่งมันเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงจากฮินดูหรือพุทธมาสู่มุสลิมแล้วก็กษัตริย์ในสมัยนั้นไปแต่งงานกับผู้หญิงจีนที่เป็นมุสลิมแล้วก็พวกหมอผีทั้งหลายก็ทำพิธีประท้วงแต่พิธีของเขาก็คือการเต้นม้าการระบำม้าซึ่งม้าของเขาหมายถึงอำนาจนะแล้วก็ม้านี่ก็เอาใช้ไม้ไผ่ทำนะ At that time, meanwhile, I learned not only the form of the ritual settings, but behind this, for example, how to get trance. When they do it, they become trance. And there are certain kind of techniques which is not which doesn't have to do with spiritual. It's a physical technique that they were trained and how to arrange the whole body. For example, when they put their heads in the bucket full of water and hold the head for a while, and then it blocks the brain for a while, and then if you repeat it, and then it becomes like you becomes really like you lost. Yeah. การเข้าทรงการเต้นรำจนกระทั่งเหมือนหนึ่งเป็นการเข้าทรงพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้ใช่ไหมมันจะต้องผ่านการฝึกฝนร่างกายมาเป็นอย่างดีถึงจะทำได้การที่เอาหัวมุดลงไปในถังน้ำเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนั่นก็หมายความว่าคุณต้องกลั้นหายใจเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องออกซิเจนที่จะขึ้นไปในสมองคุณก็ถูกจำกัดระยะเวลาอยู่ทีนี้เขาจะต้องรู้ว่าเขาไปได้แค่ไหนนะแล้วก็ทำอย่างนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายครั้งนะมันก็ทำให้การเข้าทรงของเขามันประสบความสำเร็จมากขึ้น So this was one of my research about the physical process of trance and control. เป็นงานรีเสิร์ชของเขา So I don't use a bamboo horse. I invite a stupid horse. I use the whip. The Western whip, which is very loud, and this really make you kind of
it cuts the atmosphere. And I invite I'm not using the bamboo horse. I invite the how do you say, handicapped horse, who is not afraid with a whip. Yeah, I whip and just all the time. เขาไม่ได้ใช้ม้าที่ทำจากไม้ไผ่นะเอาม้าจริงๆแต่มันเป็นม้าแบบม้าไม่เต็มอ่ะนะม้าไม่เต็มบาทเพราะนั้นเวลาใช้แส้เคี่ยนไปมันก็ยังไม่รู้สึกอะไร So this was a film of the same concept of the performance. And then I went to South Sulawesi to meet a transsexual shaman which was called Bisu. And they had a very interesting practices of becoming a shaman. So, and also they have a very interesting principle about gender, about being a man or a woman, not a man, not a woman. So it's non-gender beings. So the Buddhists, they believe on this person who has the how do you say inheritage or the capability or to become this shaman, this kind of shaman, which is not a man, not a woman, and he is not a man, not a woman. So he sexually confirmed by the society that he is not a man, not a woman. It's Bisu. In Sulawesi มันมีพวกหมอผีกลุ่มหนึ่งเรียกบูกิสนะเป็นพวกที่แปลงเพศนะไม่แล้วก็เขาทำอันนั้นเพื่อที่จะให้ตัวเองไม่มีเพศคือการเปลี่ยนเพศตัวเองเนี่ยเพื่อที่ให้ตัวเองอยู่ในระหว่างไม่เป็นทั้งหญิงและไม่เป็นทั้งชายนะเพื่อที่จะดำรงตนให้เป็นหมอผีให้ได้ So I stayed there for a while and joined not the exercise directly because it's dangerous, like putting the grease into certain kind of the body, and then you have to exercise. It's not for women, and but I've seen this, and it's interesting to see how they work with the body and what they think about. It's different kind of trance. It's different kind of control. I'm not talking about trance in the term of spirituality. I'm talking about the how the brain is controlled. เพราะฉะนั้นในงานสองแบบใช่ไหมแบบหนึ่งคือเป็นแบบจิตวิญญาณใช่ไหมอีกแบบหนึ่งเป็นแบบที่ใช้สมองควบคุมใช่ไหมถ้าเป็นแบบจิตวิญญาณที่ใช้กริดแทงโน้นแทงนี้แล้วมันไม่เข้านะแต่ว่าเขาคิดว่าอันนั้นมันเป็นเรื่องจิตวิญญาณใช่ไหมแต่ว่าในเวลาการทำงานของเราทำงานโดยใช้สมองคิดแล้วก็หาวิธีจะควบคุมมัน So this is one of the work after this research I did. This is a long durational performance. I stayed like this with the pole on my what is it? This is a death. If you know the martial arts, this is a death point. So when you kick here or bitten here, then you lost the whole control of your body, or even you could die. And so this is a very sensitive plexus. What is it called in English? I always point that I put a weight on the ลิ้นปี yeah the weight หลังจากที่เขาไปรีเสิร์ชไปทำวิจัยยาหาชามานที่ว่าเป็นไม่ใช่เพศชายเพศหญิงเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วิธีทดลองที่ชาวมานคนนั้นทำก็คือเอากริดที่เมื่อกี้ที่เห็นรูปใช่ป่ะคะที่เขาทิ่มคอเมลาตีก็บอกไม่ใช่วิธีของฉัน ฉันแค่ไปดูวิธีมาเท่านั้นไม่ใช่เรื่องของผู้หญิงแล้วทีนี้ก็คือก็ปรับมาจนเป็นงานของตัวเขาเองอันนี้เขาก็ลองเอาเนี่ยค่ะที่อย่างที่เห็นในรูปเอาไม้จิ้มตรงจุดตายอ่ะที่ว่าถ้าใครชกตรงนี้มันก็จะจุกใช่ป่ะ So the approach of the aesthetic of this work, I'm thinking also about the architectural
form that relates the earth and the materials and the human being, and this triangles is a very important sign in the architecture and the body, that when I lean a little bit on the pole, and it hurts a lot if I'm not focusing to get the emptiness. So if I'm empty in my head and just leave it like this, it's okay, 3 hours. But one day I was performing this in Italy. I could not be, how do you say, 100% prepared for this, and after 1 hour I was like, ugh, almost fell down from this very high pole from 2 meters. And this is not showing, it's a doing. So in respect of the people who was with in Sulawesi, all the shamans and everything, it was in a very traditional environment. But at the end, always my work doesn't have any Indonesian traditional touch. I'm not using Indonesian costumes or representing any elements of this culture. ก็คือรูปนี้ก็คืออย่างที่เขาบอกค่ะว่ามันเป็นการทำงานที่เชื่อมโยงระหว่างตัวมนุษย์กับอะไรพื้นที่ให้มันเป็นสามเหลี่ยมลงมาให้เห็นมันเป็นสถาปัตย์แบบนี้แล้วก็เวลาที่ทำก็คือว่าเขาต้องไม่คิดอะไรเลยเพราะว่าถ้าเผื่อว่าสมาธิไม่นิ่งมันก็จะเจ็บมากเพียงแค่นิดเดียวมันก็เจ็บแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ปกติจะทำเป็น performance ยาวๆที่เรียก durational ก็คือ3 ชั่วโมงมีครั้งหนึ่งที่อิตาลีก็ทำได้แค่ชั่วโมงเดียวก็ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะ So this is also another work after that research that I did video work, performance video, I would say. I invited 3 persons who sang how do you say, they used to sing it for cleaning ceremony. Yeah, cleaning, psychological cleaning. Sorry. So I hang upside down on the tree for 1 hour, and during 1 hour 3 persons are singing. Wancun langit nalusai babaran nalanyo ka satu maka denen riala mengemaku tai para payo sesuka matur riala sisine eri nabisi juga lairi malaika lepa eriawa kita kuaile mualempu koso nya ka dan rasar This is a sana. Si Jaya Indra. This one is not the shaman. The other two. This one is puppet shadow player. Very good one actually. Meter kaya sundari, meter kaya sundari. So I will do quicker now. Then I'm interested into mythology that is related with the idea of making a mythology, and what is mythology, how mythology influence culture and influence my personal life. And I did this performance that is related with the mythology, between the story of in the traditional epic and about Durga,
This is Durga, and then to connect with the health or the physical theory from that related with our organs and our emotional states of being and so on. And the Pramas is a piece with the whole liver of a cow, and I use this hair as a symbol of the construction of the between the idea of beauty and the monstrosity. Yeah, it's okay. I think we don't need to translate. Yeah. Which one? This one? No, I want to change a little bit to make it faster, and then I become more and more interested into the research of a language that is also as a main. We use always a different language in the performance art. We use a language, words, language, body language, and language represents personality, represents a culture, represents politics, represents everything. So I'm trying to handle the language I have been influenced by. And this is a long durational performance. There I use a rubber band, and I move among the rubbers, but it's actually loose. It looks like I'm chalk, but I'm not. It's only loose. So this is like the language of a kind of illusions language. This piece also a long durational performance where I carry a seat of a glass for 5 hours, and I said I love you for the whole time. And then I develop also then the personal history, not personal, the history of how do you say, the connectivity of the mythology and the history during the 16th century. This is where I thought very interesting changing time in the world's history, where the European with their Vasco da Gama and Marco Polo went to Asia and South America, and where the color red, and then it became a big influence. This is the red that mostly. Taken also in the Renaissance painting and the early Baroque painting, which I suspect that is much influenced by the Asian culture from China, India, and then Southeast Asia. Then I also work with the power of the mythology and how it was related to the animal. Where the animal always presents in any mythology of a culture. And this time I did the research on rabbits. So I put myself in a box, like a aquarium, with 7 white rabbits. Rabbits has a quality of
trauma therapy. So it's a very sensitive animal. Children who or people who are having a traumatic experience are very good to get the therapy by having or being close with rabbits. คิดว่าตรงนี้มันมีความสำคัญอยู่สองจุดจุดหนึ่งคือจุดเรื่องของภาษาในที่นี้รวมถึงภาษาที่เป็นคำพูดภาษาที่เราใช้พูดใช้คุยกันหรือภาษาที่เป็นร่างกายหรือภาษาที่มันไม่ต้องพูดแต่ว่าเข้าใจกันอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่มันเกิดขึ้นและภาษาเหล่านี้มันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยงานซึ่งมันทำให้เกิดงานชุดถัดมาของเขาที่เกี่ยวที่มันได้รับแรงบันดาลใจมาจากการศึกษาในเชิงประวัติศาสตร์ของยุคศตวรรษที่16ที่เริ่มมีเรือปืนจากยุโรปเข้ามายึดครองในภูมิภาคเอเชียและทำให้สีแดงมีความหมายที่สำคัญขึ้นมาภาพเขียนในยุคนั้นจะใช้สีแดงค่อนข้างเยอะแล้วก็เขาก็เลยพยายามทำงานขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเพื่อที่จะบอกถึงเรื่องราวของอำนาจของสีแดงนะซึ่งมันกลายเป็นภาษาที่มีความสำคัญขึ้นมาแล้วก็ใช้กระต่ายซึ่งบอกถึงความเปราะบางเนาะ So it was a long durational performance. I collaborate with a singer, opera singer, and a violin player. And she sang. I chose a song from Johann Sebastian Bach. It's called Blutanur, and it's all very much influenced from the century of the 16th century. So the singer and the musician came to the room every 20 minutes and sing one song, and then they left, and then they come again every 20 minutes. And the most interesting thing that happens is actually the rabbits, because the rabbits is really following my mood, yeah. Like when I'm bored, and then they try to entertain me. When I stand up and I become like myself, and they become very aggressive too. And so when I'm sad, and then they try to play with me, and so very sensitive animal. ในงานนี้ก็บอกกระต่ายมีส่วนสำคัญเป็นส่วนสำคัญของงาน ก็ว่าได้เพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่เซนซิทีฟมากแล้วก็อ่อนมีความอ่อนไหวมากเวลาเขารู้สึกเบื่อหรืออะไรมันก็จะพยายามมาชวนเขาเล่นอะไรเงี้ยทำไมมันรู้ก็ไม่รู้ And then I become more and more interested into the psychological pattern of a human being, research on the relation of the memories and the pain, psychological pain, and how this all influence our presence. For the first time, I collaborate with a dancer and an actor to be part in my long durational performance to exchange or to correlate or to make a kind of encounters in the same space with the subject of their remembrance, their memories of the past. อันนี้เป็นการทำงานร่วมกันกับแดนเซอร์นะฮะโดยที่ใช้ subject เดียวกันคือพูดถึงเรื่องความทรงจำนะ This is another work
that I use. I make a dialogue with 2 dead fish. This is also a long durational performance. So I did most of my performance actually are long durational performance, which is at least 3 to 12 hours or 8 times 2 weeks all the time, or 8 hours times 2 weeks and something like that. โดยปกติงานของเขาจะใช้เวลายาวมากอาจจะ3 ชั่วโมงหรือไม่ก็เป็นเวลา2 สัปดาห์วันละ8 ชั่วโมงอะไร This is a work that is based on the research of the human trafficking and female domestic workers, new slavery, something like that. This is also 5 hours works where I use 100 mirrors and pearls. This is it. I was there. I was there. You saw it where? In Zurich? No. Yeah, Bern. In Bern. Yeah. Yeah. Yeah, at this house. Yeah. This palace. Honestly, I'm also very open to be honest with my influence. For example, this work is very much influenced by Egon Schiele. It was in 2005 and performed at the Van Gogh Museum in Amsterdam. So I performed there for 2 weeks, and every day is 8 to 10 hours. So the whole time of the opening of the museum. So it has a shelf which is 2 meters up high, and then again a chair. And this work is based on the study of a movement by the drawing of the study of an organic movement. This drawing of Egon Schiele, which is not about the girl. But several years later, 1995, 10 years later, more than 10 years later, 10 years. I make a further research on the Egon Schiele's drawings that exposing the girls and in a different way, and that was it's not about the erotics, but it was about the indecency, because politically Egon Schiele was captured because at that time in Europe was a very conservative time, especially in Vienna, and actually this was a very important. He was a very important artist. เขาก็ใช้งานที่เขารับแรงบันดาลใจจากอาร์ติสต์คนอื่นๆด้วยอย่างเช่นไอคอนเชล่าที่เป็นงานเก้าอี้เมื่อกี้แล้วก็รวมถึงงานนี้ที่หลายคนคิดว่ามันเป็นงานอีโรติกแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ So as a Javanese woman, I was trained traditionally. I was raised in a traditional frame and have to behave politely and not making poses that is, against the, too open with your sexual appeal. But then I made a photography work that is based on the performance and performativity and my research on Egon Schiele's history. เขาก็เลยสนใจแล้วก็เอามาใช้กับร่างกายเขาเพราะว่าเขาวิเคราะห์ดูว่าเขามาจากวัฒนธรรมแบบชวาใช่ไหมที่ผู้หญิงไม่ได้รับการฝึกอบรมมาอีกแบบหนึ่งแต่มันให้เป็นคนเรียบร้อยเป็นคนไม่เปิดเผยตัวเอง So these are nails I put inside the stockings. This is kind of erotic poses, but it's disgusting still because of the it's irritating. It's controversial with the material I put inside the skin, inside the stockings. Also this one.
jump to later works, where more and more I work with the situation of space. This is also a long durational performance I did in 2011, where I put myself hanging on the wall for 3 hours and become a very, like a half sculpture and very static. And I set the room like a scene on the image, where I put black carpet on the floor, and I cut it. I cut the middle of it, and I put the cut of the carpet on the wall, and I cut in the middle, and I slip in it. So this is actually about the psychology of the geometry and how I'm a very complicated person, and how the religion images was constructed regarding the geometry from our natural environment. อันนี้ก็ตัดพรมนะพรมสีดำตัดตรงกลางออกแล้วเอาไปติดที่ฝาที่ผนังแล้วก็เจาะตรงกลางแล้วเอาตัวเสียบเข้าไปในนั้นมันอาจจะเป็นอาจจะพูดถึงเรื่องความหมายของอะไรเลขาคณิตใช่ไหม geometric กับเลขาคณิตกับเรื่องโครงสร้างทางด้านศีลธรรมทางด้านศาสนา I did some collaborations, and I did the dance piece for the first time after many years again. I invite dancers to dance for my choreography, but still related very much with performance. And this was a very surprising, happy time for me. After all the time doing performance art, then I enter again the stage, and there was I think I will do it more and more, because of course my background is not only performance art, visual performance art, but I was trained also on theater and dance performance. So to learn to combine the aspect or the elements of performance art, to put it on the stage in the dance piece, is a very enjoy ตอนหลังก็ขันกลับมาสนใจเรื่องละครเวทีเรื่องdance เป็นงานทางบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งคิดว่าอาจจะกลับไปทำมากขึ้น And last year in April, I did a short, quite extreme performance work that was a protest. So I performed in front of the governor of Jakarta, who opened an exhibition in the National Gallery in Jakarta. And before my performance, I had a little talk that represents the journey that I have joined during from one festival to another festival in different countries, and the situation and related to the economical situation, and all in contrast with the commercial art world. อันนี้ก็เป็นงานนิทรรศการที่อินจาการ์ตาที่จาการ์ตานะฮะแล้วก็เป็น perform ต่อหน้าเขาเรียกอะไรผู้ว่าของจาการ์ตา And this was very painful. I hurt myself, and blood come from my hands, and blah blah blah. I never want to do it again. And then I had interesting 2 collaborations last year with musicians and singer. One of the work was the collaboration with a pianist, a star pianist from Canada, who played Beethoven Sonata, the whole Beethoven Sonata for 12 hours. And I performed with him on stage. And this was in a very big concert hall. It's a Royal Concert Hall in Toronto. And I performed. It was a very difficult situation because it's a classical recital of piano,
with everything is measured, and with the Steinway piano and so on. I was supposed not to do actions that is disturbing the sound and so on. And also, this is a long durational performance that I experienced for the first time, where people sit all the time, 12 hours, with 2 breaks, of course. So normally in the long durational performance, people come in like watching an exhibition and then go out and coming again. But this one, everybody was seated. So it was very tough, but it was a very good experience. And Beethoven is a very good composer. I think he's a great composer. เข้าใจเนาะงานนี้12 ชั่วโมงกับเบโธเฟนโซนาต้าเนาะ And then another collaboration was with a singer, opera singer from Moscow, where we re-performed the songbooks of John Cage. Last year was John Cage year, and so we reinterpreted or re-performed the songbooks. John Cage did the songbooks where there were like instructions of music, of theater, of song. And so we pick up some of this and we perform in the mountain area of in the North Italy. ปีที่แล้วเป็นครบรอบ100 ปีของจอห์นเคจเนาะเขาก็มีอะไรเทศกาลของจอห์นเคจเขาก็เอางานจอห์นเคจชิ้นหนึ่งมาทำ So the public came and follow us with bus. So we changed different spots in the mountain area with this environment. This was cold. Yeah. And then last year I did this exhibition where I was talking about being death and loss of yourself, and I did this 12 hours performance where I fill the whole room with the charcoal and I grind the charcoal for 12 hours long, and it becomes dust, and it's first very clean, and then at the end I become very black face. นี่ก็12 ชั่วโมงทำงานกับถ่านไม้นี่แหละ This is a new work I did this year. To overcome your amnesia. Huh? To overcome your amnesia. Amnesia? No. This is also a new work. It's a video. Malayo Disa apa na ulimbon na indinda tori Lari lawa alita solotori Nariturani Lari saparaya tori suasa Malayo laida makana mola wurile puang Lari labua lita solotori Malayo butaran danu ini puang Lari rarusa paraya utori Dira
pana sauma alaindira puan lari garindi virim bonde lari siaper para matatori malayo risai. So this one I was commissioned to make a work that is related with the maritime culture of Indonesia. You know, Indonesia is an archipelago with a lot of ocean part or water part of it, but we do not have really maintained the culture of the maritime culture. It's not very famous in Indonesia. Not everybody can swim or are fisher or something. It's not a domestic culture that is not very much given attention. Yeah. And so I was commissioned to make a work, and I was not interested into fish and anchor and ship and this on, but I was interested into those women or the wives who were left by the husband going for sailing for many months and so on. So I made the research in Sulawesi again, this time in West Sulawesi, what happened there in the village when the husbands going for sailing for many months and never know when they come back. So there are certain customs in the village that keeps the life of the women. So this song is one of the very ancient songs. This was sung by an 80 years singing maestro, singer, who almost never sing this song again, because this is before the Islamic song, the Islamic influence came actually. And this song is about the longing of the women and the pray and to that the husband can come back in their health. เพลงนี้เป็นนักร้องอายุ80กว่าแล้วก็เป็นเพลงที่ไม่ได้ร้องกันมานานแล้วตั้งแต่มุสลิมเข้ามาอยู่ในอินโดนีเซียเป็นเพลงเก่าที่พูดถึงที่เป็นผู้หญิงร้องเพลงถึงสามีที่ออกทะเลไปแล้วก็รอคอยที่จะให้เขากลับเข้ามา So this is another new work I did, and I will perform this for Jakarta Biennale with 50 girls who will walk like this in Jakarta, around Jakarta, on the roads. เป็นงานที่จะใช้ที่จะแสดงในJakarta Biennale. When is Biennale next year? In November this year. This year, yeah. November. เดือนพฤศจิกาปีนี้ Yes, thank you. I think I'm using my time 2 hours. They give me 2 hours. Thank you so much.